Keerella keeshshitine Arraddu Sidaamu Miidiy Neetwork daa''ataanonkenna harunsaanonke yannannita tittirshu odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Tseddeqe Tseggayeho. Odoonke jeefo geeshsha harunsitinanni ledonke keeshshe. Itophiya kalqete daddalu uurrinsha miila assate hasaawi sufinota xawinsoonni. Seefu Daawitihu tittirote odoo aane qineessino. Kalqete daddalu amanyoote massagganni afantanno kalqete daddalu uurrinsha xaa yannara miilla ikkitino gobbuwa kiiro 124 ikkitinoha ikkanna Itophiya lendanna addi addi korkaatubbanni uurrinshate miila ikkitinokki 9 gobbuwa miila ikkate hasaawu harinsho aana noota afate dandiinoonni. Daddalunna olluu xaadooshshi ministeere daddalu xaadooshshinna hasaawu dayrektere kalaa Muse Mindayehu xintitinori kalqete aana dureeyyete yinanni gobbuwa ikkansa xawise waajjuullu diru kiiro garinni 94 uurrinsha xintantu yannara rooriidi Afriku gobbuwa kadote gashshooti giddo heedheenna ikkinota qaagissino. Hakkuyi gedensaanni noo hasaawinni Afriku gobbuwa beeqqaano ikkitanno gede assinoonni. Rooriidi kalqete daddali millimmo keennannihunna gumullannihu tenne uurrinshanni ikkasinni Itophiyu gede uurrinshate miila ikkitinokki gobbuwa miila ikkituro uurrinshate massagonni galate gadacho heedhannonsaha ikkanno. Miila ikka hooga kalaqqanno jifono shiima diikkitino. Itophiyu giddo loonsanni uduunninna laalchi fayyimmatenna isilanchimmate qarrira yinanni korkaatinni babbaxxitino gobbuwa e'annokki gede assinanni. Itophiyu laalchi kayinni wole miila ikkitino gobbuwara e'anno woyte adhamooshshu hee'rannosi, hattono miila ikkatenni dagganno kalqete jajjabba dureeyye hala'ladunni goshoosha dandiinanni, ammanamooshshuno kalaqamanno yinoonni. Gobbayidi hajo ministere Demmeqe Mokkonninihu Noorvete gobbayidi hajo ministere ledo silketenni hasaawasi xawinsoonni. Tini odoo aano garinni qinaabbino. IFEDRI layinki xaphoomu ministerchinna gobbayidi hajo ministere kalaa Demmeqe Mokkonninihu Noorvete gobbayidi hajo ministercho Ankeeni Hutifeldiiti ledo silketenni hasaawino. Hasaawunnino Itophiyaho muli yannara mangiste adhitino qaafonna xaa yannara leeltanni noo soorro lainohunni Noorvete gobbayidi hajo ministerchora xawishsha uyino. Norveyi ga'labbote amaale mine Arfaaso aganira pirezidaante ikkite dooramasenni hawalle tashshi yi'ne yaatenni hattee sooreessimma yannarano ikko muli yannarano Itophiyaho leeltanni afantanno soorro taalino laooshshinni adhitino gedenna umiseha jawaachishanno qeecha godo'litanno gede layinki xaphoomu ministerchi noosi hexxo xawisino. Norveete gobbayidi hajo ministere Ankeeni Hutfeldiiti uyinoonnise xawishshira galatase shiqishatenni Itophiyu widoonni leeltanni noo soorrono dhaggeeffatase buuxissino. Norveyino Itophiyu hajo ga'labbote amaale minira adhite ajanda assate mixo noosekki gede IFEDRI layinki xaphoomu ministerchiranna gobbayidi hajo ministerchi kalaa Demmeqe Mokkonninihura buuxissinota gobbayidi hajo ministerenni fultino mashalaqqe xawissanno. Sidaamu qoqqowi giddo 2014 baajeetete diro 672 kiiloomeetire doogga loosate amandoonni mixo garunni hadhanni noota hodhishshunna doogote latishshi biiro egensiissu. Sidaamu qoqqowira dooggate loossa noo deerra haja la'annonsa bissa towaanyo assitino. Dereje Deeyamo. Qoqqowu deerrinni jawa illacha tunge loosate amandoonni pirojekitubba giddo mitte doogote. Tennerano boco biiliyoone ali kapitaale gaamme loosoho e'noonniha ikkanna amandoonniti dooggate pirojekitubba noo deerra qoqqowu hodhishshunna doogote latishshi biiro, womaashshunna hattono pilaanetenna latishshu biiro babbaxxitino woraddara doyite towaanyo assitino. SMNira hedonsa uyitinori babbaxxitino woradda teessaano konni albaanni dooggate hoonginni jawu qarri giddo keeshshitinota kayisse xa kayinni hakko qarrinni gatate hexxo noonsata coyidhino. Xa tini doogonke wayi tayisanna bushsha worrayi daafira lowo kinna giddo amadino bushsha diworroyi alba. Xaano xa kuni la''atto doogo roorima xa kuni kinna bero xeena ganeenaati woyyaabbehuna bukotenni karsamino bushshi dayino daafo mannu lowo geeshsha bukote dana danancho ba'a keeshshi. Kayi xeenu dayi wote xa gobba gabbitino. Na bashshoohunni kayinni albaanni doogote to'ataahu dino. Kuni xa danchu gashshooti dayi geeshsha doogonke dancha ikkitino. Doogote hoonginni tenne doogora adhine ha'neemmohu kowiicho loosi'neemmohu jawu dirichi noonke. Gerechu noonke, meichu noonke, hakkii sae handu noonke, qalaanticho e'neemmo, dikko noonkehu kowiichi dikko ha'ne dikki'neemmo. Daraaru katamiraati marre dikki'neemmo, hanxadete katamiraati. Kawiichi ha'neemmoti doogo qarraho. Hakkichi kawiicho ilanta ilamara adhine ha'neemmoti baalunkuri injokkite ikka. Loosi'noommo kowiichi daratu kowiicho baeenna naggaadde shiima uteennanke xaqqa'mineemmo. Hakkichi saenna kawiicho mitti ama iltayi gamaa'miteenna hadhine xeena xaawu tenne gobbara dinonke. Xeena xaawu daraaru xeena xaawaati, fooqu xeena xaawaati. Hakkira massi'nanna doogo Ama umise manna uuta heedhe lubbo hooggaano barri keeshshonke aananke caani batiri kalaqama konne ikko daafira kuni mitiimma noonke. Wolqa ajeenna akimete xiwameenna haa'ne fushshinanni wote daallasunni bire qaareessaho yinanna hakkuyinni dunke qoteho dunke reene duhewo mannino uwanna reeshuno gataakki deerra iillanna hakkuyi qarri giddoonniti ha'neemmo albaa. Kayi konni danchu gashshooti hundaa hee'neenna tenne yanna Maganu abbeennanke xa isi addaho yine ka'ne ninke masillenna hagiirre baxxinummokkinni isi xaanni gantoommo digantoommo yineemmo deerra hee'ne xa ganto. Lemiina minaamine diro sainohura deedini giddo hee'neenna tini 10 diro xa'mi'noommo xa'mo higgukki keeshshiteyo. Kayinni xa daye biltsiginna xaadhinoommo xa daye kaeentinni kageeshsha leellishonke konne guma leellishonke daafira tenne hizibeenni galanxineemmote. Towaanyo assitu yannara hodhishshunna dooggate latishshi biiro sooreessi kalaa Biraanu Latamo diroho 63 doogo 672 kiiloomeetire loosate mixo amande looso e'noonnita coyi'rino. Qoqqowu xintamaa hee'reennanni manninke xa'mono doogote umiti doogote doogo heedhuro tamaarete mine hara dandiinay doogo heedhuro dhiwaminoha fayyimmate xaawa masira dandiinay doogo heedhuro reenoha waa'ma dandiinay doogo heedhuro loosi'noha dikko fushshinay doogo heedhuro dikkotenni geenxe abbi'nay kuni daafira majammaruyti doogo hasiissaanke ninkera neenna umiha doogo assineeti hananfoyehu niro sai diro 2013 maarote dirinni lowo doogooti loonsoyehu gama mucci diassinoye tayxe kayixa Sidaamu giddo ijaarsu looso doogote ijaarsi looso loosate 63 doogonna 672 kiiloomeetireeti mixi'nohu loosate konneno assinayihu lame widoonniti loosantaahu mitto widoonni doogote biilloonyi widoo loosantahu layinki widoonni olluu tuqishshi handaari widoonniti loosantaahuna mitteenni qolle ijaarsaten doeti 63 doogonna 672 kiiloomeetireeti kunino babbaxxewo sajjiwu woradi Sidaamu giddo noo giddooti loonsayihu. Ledoteno kalaa Biraanu assitino towaanyonnino doogga loosate amandoonni garinni danchuri heerirono mite mite foonqe noota kayisino. Xe'o noowinono roore anga kayinni isilanchimmate gooffiyo gedeeti mitte mitte basera sa'e la'neemmo base loonse gundeenna diche mucuqqi assinikki noo baseno mitowa tunge ka'ne kinna diingoye ikkiwinono hakkii sairo kunnira ninke korkaatu gede amande hee'noommohu koyero looso xa hee'noommo deerrinni alee loosa dandiineemmoha xa biilloonyu widoonni maashinere takaraayya'neeti loonsaahu kinna tuggaa kaameela fincitaata diiggaata lilliitaata karaayya'neeti loonsaahu hatti dikkote aana hasattote aana keeshshiteyo kiro aana xa roore anga e'eyohano ikkiro gama xaa geeshshano de'eyona tenne ledo amadaminohunni wossanamino basera ganaa xunsinayi loosino. Labbeemme uduunne Sidaamu qoqqowi giddo loosate amandoonni dooggate loosi danchu deerra noota towaanyo assitinori halamaano bissa coyidhino. Tenne odoo tittirono Dereje aanno garinni qineessino. Sidaamu qoqqowi hodhishshunna dooggate latishshi biiro halamaano biiro ledo ikkatenni diroho loosate amandoonni dooggate pirojekitubba noo deerra towaanyo assitu yannara qoqqowu pilaanetenna latishshu biiro sooreette dukko Me'aaza Mengistuti diroho biiro loosate amaddino doogga loosama hanafase dancha ikkiturono isilanchimmate aana noo qarra tirate halamanna irko assa hasiissannota kayissino. Danchareeti la'a dandiinoommohu hattono periodic maintenance yineemmohu በጣም kaajjado ikkiyo gatamarsha assinanni loosino noona hattee ledo amadaminohunni danchareeti la'noommohu. Yuuraapi looso ledo xaadiyohunni wosanamiyori kaajjinshe ha'nayirichi nootaati la'ate dandiinoommohu. Betele isilanchimma agarsiise loosate ledo maateriyaale yaw akkawaaweno shiima geya kowaari sayiteno la'neemmo wote qarru nooha labbawo hatte akkawaawera nooreno seekkine kaajjinshe qarra tiraa gari akkawaawete noo mannino qarru giddo e'aakki gari hara hasiissaata la'ate dandiinoommo. Hakkii sa'neno tini sayid diichi yinayiti gonnete noo loonsayi lolahu hara doogono. Baxxewo gari illacha tunge loosa hasiissaata la"ate wo'naalloommo. Xaa geya dangoommotenni xaphoomuyi beteley roore pirojekitubba loosu giddora e'inota la"a dandiinoommohura tenne leeltayi noo wossanantino foonqubba diwaa gari baxxewo illacha tunge irkisate looso loonsiro ani harancho yanna giddo bexaam hasi'noyi guma abbate widira yaw qoqqowu mootimmano baxxewo illacha tuggeeti tenne sekitere irkisate hadhayi noohuna hatte hasattono noo laalano dagate giddo noo laalano wonshaa garinni gummaamo ikkewo looso loosa dandiinayi yeeti hedeemmo. Diru baajeette gaammi yannara jawa baajeette gaammoonni handaara ikkatenni amandoonni mixo garinni pirojekitubba noo deerra towaata hasiissannota ikkitino. Konne kaima assatenni assitino towaanyo ikkase Sidaamu qoqqowi fayinaansete biiro sooreessi kalaa Araarso Gerremu coyi'rino. La'nummo gede kuni 4 woradira hee'noommona la'nummo doogga danchu gari hadhayi noota ninke yaw loojistike fasilite assitawo biiro ikkase kaiminni isuwinummo birri fuli woxi uulla mare no yaw kaxxine dangumo baalu woxehona konne amanyooti la'neemmo woyte halaalinta Sidaamaho danchu gari loosantayi no yitawoti noonke. La'noommo 4 woradda gatewonkehu rooru woradino daafo hakkoyeno guutinse la'neemmo yitawoti noonke. Xa la'noommote giddo danchu garinni biirono dancha doogo hadhayi noota la'noommo. Dooggate giddo yaw ledo la'nummote mite mite lifinxetenna kwalitete akkawaawera towaantayiri no. Hakkuno anga looso gumulle fulloyekki daafo tiramaha ikkasi hedonkeno worroommo daafo xaphi asse laeemmote tayxe gimaash biileen sa'a birraati doogote widoo amandoommohu. Kuni loosi amandoommohuno garaho. Sidaamaho doogono mundeete niggate xaadissawote amanyootise amaxxiniro ikonomete miinjaho lopho ikkase kaiminni ha'nayi noo harinsho danchu gari keennoommota kula baxeeti. Ledoteno kalaa Araarso dooggate iillo hala'la investimente goshooshatenna giddo eo lossate noose qeechi luphiima ikkinota kayisino. Investerootu tee uulla adhitiyori higgetenna balchoomu adhitiyori rakke loosu giddora e'uro bashsho xa'midhawoti doogote doogo kune laitto gede hanxaxete ka'e kawi geeshsha sajjoo kiiloomeetire ikkitawoti tenne labbewoti kolishsho doogo xe'eyokki doogo loosantiyo tenne akkawaawera dagge loossu ikkiro qarrankeno tidhineemmoha ikkeyo daafo ka'eyo xa'mono garaho doogote ha ikonomete neetworkete ikonomete kaimaho yitawota adhine Sidaamaho abbita horono qallaale dikkitino. Babbaxxitino woraddara loosantanni noo doogga towaanyo assitu yannara Sidaamu qoqqowi pirezidaantera safote latishsha amaalaanchi kalaa Zegeyye Hammeessohu bocu diri giddo dooggate handaarira loosantino loossa danchu deerrira noota coyi'rino. Hunda hananfoommo Hawaasi gaangaawira marre baalanka woradda doogganke madeerrira no yaannoha konni gari towaantayi ha'neemmo. Kayi xa konne diro xa 6 agana gundoommo boco dirona bocu diri giddo loosame goofeori doogote pirojekitera gaani lowo geeshsha hagiirsiisaworeeti. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimmano daganke xa'mo bayira poletikuyiti dawaro afidheenna daganke latishshu xa'mooti qaraasidhe kayisidhaanooti danchu gashshooti hajooti qaraasidhe kayisidhaanooti. Koye ikkeyo daafira qoqqowu mootimma Sidaami dagoomu qoqqowi mootimma konni handaarira lowo illacha tuggeeti loossanno. Oromiyu qoqqowira qarqara gorooshshinna laayote latishshi looso hananfoonni. Addisu Kintamohu aanno garinni qineessino. Oromiyu qoqqowi deerrinni laalchonna laalchimma ledate lowo qeecha godo'lanno yine agarranni qarqaru agarooshshinna laayyotenna wayi lasote loosi hanafamino. Qoqqowo Galchimi Arsi zoonera 2014 maarote diri laayyote latishshi loossa techo barra Siraaro woradira hananfoonniha ikkanna zoonennihu irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini soreessi Dokter Abdullahi Bekawu zoonete giddo 16 woradda nootanna 374 laayyo aana laayyote latishshi looso loossannota coyi'rino. Laayyote aana loossannino 142 hektaare baatto latisate mixi'ne ikkinotano Dokter Abdullahi xawisino. Latishshu loossa amandoonni mixo gumulantanno gede mitte mittente laayyora mixo qixxeessine loosu giddora e'noonnitano sooreessu guwursatenni. Qoqqowoho leyawu barri geeshsha keeshshanno qarqaru agarooshshi loosinni 2.9 miiliyoone hektaare ikkitanno baatto 2,448 laayyubba tayxehu laayyote latishshi loossanni latisate mixo amandoonnitano kullonni. Faana Broadcasting Corporate odeessitino garinni. Gobbate keerenna ga'labbo halashshine lophonna latishsha sufisiisate deerra deerraho afantanno dagoomu bissa qinaabbe loosa hasiissannonsata hedonsa SMN ra uyitinori mitu mitu lakkote quchumi teessaano xawissino. Gezzaanyi Gaashshahu aane qineessino. Gobbanke Tophiyu babbaxxitino lophote mixo amadatenni bilchaattanni afantannoha ikkirono baara wido ikko gobbate giddo heedhanno diinna keerunna ga'labbo suffannokki gede babbaxxitinota mitiimma kalaqqanni sa'urono Tophiyu daga mimmitunniwa halamatenni diinnate aana qeelle baraadhino. Keerenna ga'labbo gobbate giddo sufisiisate ikko Tophiyu qodhaano kaa'late mittimma godo'litino qeecha illachishe lakkote quchumi teessaano aananno garinni hedonsa xawissino. Sayinsummohu kuni beteley mittu diri ninkera jawa jifo ikkeeti saeyonke gobbate deerrina beteley tee hiwaati ledo noorichi lowo geeshsha gobbanke diigate hadheyo harinsho jawa ikkitohano ikkiro Itophiyu daga Sidaamu qoqqowi tonnikkiha ikkeenna tonnunku qoqqowi Itophiyu xaphoomu daga halamate looso loossu woyite jawa waagaati baatteyo yaate. Tenne olantote gonnete ikkite uurratenni halamatenni gobba tini diigantaakki gedenna jawa qeecha mundee aate geeshshi waaga baatteenti gobba tini diigantukki gattaa gede assiteyo. Bero kalaqanteyo farcono ikko xaano kunni albillicho unayi farcuwa gobbanke mageegeya mittimmatenni loosa dandiinayironna latishshuno bezza likki mannu latishshaho hige haraa gede lowo faasho utaati yee hedeemmo ani. Soorro daggu likkenni bashsho babbadde galteyori anga worte ka'eentinni daga daganniwa babbadatenni mannu bashsho ilama xa'minannihu illoye qaaqqira annasi afaa gede haaho afaa gede ilama kullayina xa kayinni gibbannori daggeyori bargixi gosa gosanniwa daga daganniwa beere beerenniwa babbadde keeshshiteyonkeri lowo geeshsha qaangayate xa kayinni mitto manna ikkine ka'neentinni Itophiya mitto manna assate dammaramme ka'neentinni mitte ama ooso ikkine mitte anni ooso ikkine Maganu qaalino yaannonte gede mannu mittu anninna mitte amanni dayino gede Maganu qaalino kulaa. Konni albillicho baalanti qansaano lopho ikko latishsha sufisiisate mittimma kaajjisha doorshu nookki haja ikkaseno teessaano kayissino. Olu uurraa widiraati ge hareehu hattono yawu olu uurrate uurreyo yine calla agurreemmoha ikkikkinni Sidaami gedeno uminke qeecha qooxeessate agarate looso loosate xaano baqqine gadha hasiissaa yaate. Sammine olu uurreyo yine hiwaati agurteyo fulteyo yinewa hee'noommokki daafira albiwa kayinni alba amaxxiteyo mixonni badhera higge ka'ensano hexxo murtaa deerraati iilliteyo. Mayiraati tini kalaqanteyo? Itophiyu daga mittimma noonsa daafira, mittimmate olanteyo daafira. Mittimmate dammarammummo gedensaanni anewiichi agarrayari anewi agarrayari ani baqqa assate mittimma ammanummo gedensaanni loosa hasiissaa loonsiro gobba lophitaa loonsiha ikkiro daga soorrantaa. Toophiya lophote ikko latishshunni wole gobbuwa iillitinowa iillishate mittimma kaajjishatenni loosu minshe nookkiha deerra deerraho afantannota dagate xa'mo dawarate amaalamatenni gumaamo looso loosa garantannotano teessaano guursitino. Gobbayidi wolquwano xiibbaanketi tenne giddoyidinke mittimmanni waajjite xa badhe badhe higganoti giltsete. Waajjite agurtaa noorino sumuu yine kalanqayi hee'noorino no. Tenne sumuu yaate kaima ikkitaati giddoyidinke mittimmanna gobbanke giddo no xaphoomu daga mittimmaati yeeti ani hedeemmo. Ga'labbote aante xaano daganke hasidhaahu latishshaho hasiisaahu poletikunni miinjunni Sidaamuno hattonni dagoomittete lophe kaentinni Itophiyaho umikki deerra fulate looso loosate mimmitinke ledo mitto ikkine halamme amaalamme dammaramme Sidaama ashshagaagarate looso loonseemmo yitaati nooe. Loosinsara injo kalanqinsaro uminsaranna wolootaho ikkanno guma maareekkisiisa dandiitannota Daarrate woradira meentu maamarinni tantaname loosanno maamaru miilla coyidhu. Meya beetto dhuka miinju handaarinni kaajjishate addi illacha tuge loosanni noota Daarrate woradi meentu wedellunna dagoomittete hajo borro mini xawisino. Wenisheet Gennaale. Daarrate woradi giddo seettaametenna geelo waaccote olliira maamarunninna latishshu gaamonni tantaname loosanni afamanno amuwi uminsa kakkaooshshinni woyyino looso loosa dandiinota xawisino. Alba loosanni wolewinni daye egenno uyinonke. Konni xuuwa egenno uyinnanke kowiicho dange loonse sanaxxalle anfe ka'ne xakkiichi ka'ne suuqo wodhinanni xa hakkoyenni qaxxalle ka'neentinni sajjoo ama ikkine tadaraaja'noommote aana xa woleno lexxaahano hasi'ne ka'ne sharrammayi olammaalla hee'noommo. Xigil goommane timaantimenna hawadi loosinni xeenu loosi'ne afi'nayi coye baalankare loosi'neemmo. Sajjiina lee amaatina dirunni sase hinge loonseemmo. Koye kayinni lee gamba yine taqoraanya'neeti loosi'neemmo. Diru sase hingeeti loosi'neemmo mirte afi'neemmo yaate. Amuwu uminsanni tantaname loose eo afiransa heeranno heeshsho woyyaabbinota assate luphiimu qeechi noosita kayisino. Loosi'ne uminkehunni uminke afi'noommohunni assi'ne ka'neenti uminke minaannanke la'nummokkinni uminke adhine ka'neenti loosi'noommohunni suuqi'noommo suuqinkenni ninke ninkewa hakkoye afi'nummo assi'ne adhinoommohunni suuqi'ne uminke adhine fulatenni jawaantoommo daafira loosonkeetini loonsayi hee'noommo. Oosonke tamaarsiisirate wole coyeno loosirate kaa'late assi'ne te'ee gatteyoota qaamatto danchu garinni gobba hidhinummokki oosonkera moolle amaddukki danchu garinniiti xaqqa'minaa sa'noommo. Wole widoonni loosanno loosinni roore gummaamma ikkate addi addi uduunnichinna irko hasiissannonsata qummeessino. Leellinshummo'nehunnira kayinni odiinne loosi'neemmohunnira xe'o noonkehu maate hakkoye odiinne loosi'neemmohu odiinu tabalaashsha eonke hakkoye odiinneno dagganfayinke. Qole xa layinkita xeinonkehu maati mine loosi'neemmohu daabbote mine loosi'neemmohu hakku odiinnino xe'e noonke. Hakku lowo geeshsha hakku isi hasamaanke hona hakku daabbote mine loosi'neemmo odiinnichi sase xullaa loosi'neemmohu xe'e noonke. Woradu gede gimarootu shiimu deerrinni assino millimo lophitanni daase Daarrate woradi meentunna wedellu dagoomitte hajo borro mini sooreettenna woradaho layinki gashshaancho Baabba Maarechi huwachishino. Ogimmate afi'rinohu 2010 maarote dirira ikkitewo dirijjite Alatta Wondi teknikinna muyu ledo halamatenni koye qajeelsha afi'reeti kaima ikkeehu. Konni gedensa maabarunni tantaname kaeenti suuqonsano lossirayi hare hatte yannara afi'rewo qajeelsha ninkeno borrote mini gedeno harunsinannansa hibresirunni woyini mittimmate maabari widoonni tantaname kuni maabari iwqinna afirawo gede assineennansa tee sa'ate jammare albaani lewa amaati gamba yiinohu xa kayinni yawu 10 ama geeshshi babbaxxewo korkaatinni mite lubbo reeteotino lubbo reeteote ramisi oosose takka'e mite yawu akkawaawe agure haratenni xaa geeshsha 10 ikkitawo miilla gamba yite ka'eenti yawu koye looso loosidhanniti leeltaahuna kaiminsa latishshu gaamooti. Woradu giddo tantaname loosanni noo amuwa yannillaancho tekinolooje ledo fiixoonsiniro woyyino looso loosa dandaannohura woradu gede assinanni irko noo gedeenni heedheenna hajo la'annonsa bissa irko assa hasiissannonsata sokkasenni qummeessitino. Insarano appideete ikkewo qajeelshu hasiisaansa. Qajeelshano afira hasiissansa. Layinki meeshsho ደግሞ yannate tekinolooje ledo xa umo albaanni adheyo tekinoloojenniiti loosayi noohuna yannate tekinolooje ledo xaadisa hoongatenni bikinaten jawa bikinaten wona la'nummonte gede giire fushshawo woyite hiiqqaqqame ba'ayi noonsahu birru wido qolle soorrina ikkiha ikkiro jawa birraati ba'ayi noonsa lowota ደግሞ gulbatinsa fushshayi noo daafo dandaame ikkiro hajo la'awo bissa ledo qinaawatenni tekinoloojikaale yannate tekinolooje horonsirawo gede assine አንደኛ gulbatansano yannansano woxensano qoxopha dandaano. Baabba Amaarech ledoteno meentu dandiineemmo yitannota uminsanni ammane loosu giddora eanna umonsa kakkayisa miinjunni umonsa kaajjishe woyyaabbino heeshshowa umonsa reekkate jawaata hasiissannota qaagiissitino. Ayirraddu Sidaamu Miidiyi Neetworke daatanonkenna harunsaanonke yannanniti tittirshu odoo harunsinta labbanno odoo massagayi ledo'ne keeshshummo ani Tseddeqe Tseggayeho gattino Sidaamu Miidiyi Neetworke qixxaawubba ledo danchanna halchanni ane widoonni keeru baraaru.